oherwydd nawr bod bydd yn cysylltau wedi gadael yn nawr ar Gwenwyn ar ffordd. Roedd ni gyd yn falch yn glywed bod tegwyr Williams a Kay Lewis yn gweithda ar ôl yr adref o'r ysbyty a rhai i wythaf blwyddyn nhw. Mae Cerwyd a Hylbert wedi cael dynnu ar y cawl a mae hi'n gweithda'n hynnyfiad o blwch cynnig hefyd. A dymudiadau da a cofion i aelodau i gyd rhai sy'n methu bod yma gyda ni oherwydd yn hwylder hefyd yn cofio John nhw'n fawr. Mae yna gyda'r un hyn, mae'n mynd i'n roi rhywun. Coleg yr Awdurdwyr Cymraeg, Celsiau'r Gwanwyn. Darllen diall a dehongli gael byw heddiw. Mae'n yr un cyntaf nos Lun wythnos Ifori am 7 o gloch. Testament newydd y Beibl gyda Catrin Hall Williams. Wedyn mae dyfnad y datblygu doniau yn y Gilsyn. Nos Lun y 4 o Fawr. Betty Wyn James Gadwardyn, ac ar yr ail ar hugain o Fawr ar ein tyddi'r Caerdydd. Os rhaid chi'n ddiddordeb, maen nhw gyd ar Zoom yn dod, so bydd rhaid i chi gael y link. So os diddordeb y rhywun, felly newch chi wneud hwn nôl i Ali a rhaid chi gysylltu Ali. Diolch. Chi'n gyd yn gwybod bod amser fisio lan wrth nesaf nawr ar y nos Gwener a nos Sadwrn, Dydd Sadwrn. Mae Tron Conductri 40 nos Wener, nos Fawr Fedwarydd, yn Clwb Rygbi Llanbed, gyda Dafydd Panthod a Gareth Leiniger. Mae'r cynnau ar gael gyda Dylan. A wedyn, Dydd Sadwrn, mae'r pared Bwyd Dewi am 11, a mae Arin yn ymwneud â cael rhywun i gardio'r banner i Bethel. A myfyriwch byti na nawr ac yn aros ar ôl am ychydig ar ôl yr oedfa i drefnu rhywun fynd gyda Arin. Bydd yr oedfa nesaf ar y 30 o Fawr am 1:01 yn y llawn, gyda Mr Lyndon Lloyd yn ein hanner. Bydd Cwrdd Eglwys yn dilyn. Mae Ani wedi rhoi hwn ar e-bost, ond mae'n gofyn i bob un i rannu y neges gyda teulu neu rhywun sydd wedi e-bost i gael gyda nhw. Os gwybod yna. Mae'n pleser nawr i gael cyflwyno chroesawu'r Parc Chris Bolton eto. Y tro cyntaf yn credu, mae wedi bod gyda ni. Dwi'n ei ddiolchgar iawn i chi am dod yma. Ac yn edrych mlaen yn wrando ar eich neges. Croeso i chi. Canwch i'r arglwydd gan newid, canwch i'r arglwydd ar holl ddeiar wedi hwn. Diolch o'n i chi o dad nefol am randredd o bod yma yn dy bresenoldeb ni. Diolch o'n hefyd am bobeth rwy'n ti'n rhoi i ni. Ac yn enwedig yr amser hyn le mae yna gymaint o bobl yn byw mewn llefydd le mae yna gymaint o bethau yn ei hybu nhw. Ond drwy bopeth o dad, bydd yn bopeth i ni. Mae Duw yn llond pwthau presennol am pob man. Amen. I ddechrau roi yma, bach yn hwyrach yn adgarfer oherwydd mae Cwrdd wastad yn hanner wedi deg, a dyna beth o'n i'n cymryd yn ennill hawl dim o'r bobl cwman yn codi yn bore, ond cybeth fel amai, a dwi ma nawr a dorrec yn 10 munud off ar ddiwedd yn lle wedyn ar ôl eich eistedd am 10 munud cyn wrth gwrs yr oedfa. I ddechrau roedfa ar emyn 16 o arglwydd Dduw y bren mawr, dyfendydd dyfo i ni nawr. Rwy'n i'r graint ar hyn o bryd yn dysbryd i ddadoli hyd. Rwy'n ti o Dduw o'n pob ryw fan yn codi'r gweiniad oll i'r lan. Rwy'n wedd dywyn ers hon, bydd yn engmisg yr oedfa hon. 16.
gyntaf. Yn ystod y cyfnod pan oedd y barnwyr yn llywodraethu, bu newid yn y wlad. A'i llun o Bethlehem Juda gyda'i wraig a'i ddau fab i fyw dros dro yng ngwlad Moab. Elimelech oedd enw'r dyn. Naomi oedd enw'i wraig. Amhalon a Chilion oedd enw'r ddau fab. Effrathiaid o Bethlehem Juda oedd enw. Gaethant i wlad Moab ac aros yno. Ond bu farw Elimelech, gŵr Naomi, ac adawyd hi'n weddw gyda'i dau fab. Priododd y ddau gyda merched o Moab, Orpa, oedd enw'r neill, a Ruth, oedd enw'r llall. Wedi fynd fod yna yn o tua 10 mlynedd, bu farw Malon a Chilion dau. Y gadawyd y wraig yn amddifad o'i 2 blant, yn ogystal ag o'i gŵr. Penderfynodd hi a'i 2 ferch yn hyfryd ddychwelyd o wlad Moab oherwydd iddi glywed yn o'i'r arglwydd yn weld a'i bobl a rhoi bara iddi. Gadawodd hi a'i 2 ferch yn hyfryd a man lle roedden, a chychwyn yn ôl am wlad i Juda. Ac y meddai Naomi wrth y 2 ferch yn hyfryd, ewch yn ôl adref, bob un at ein ham, y 2 ohonoch. A bydded yr arglwydd mor garedig wrthi'r chwi, ag a buoch chwi wrth y rhai, ag i farw, ac wrth i fynnau. Hoi i'r 2 ohonoch o'r ffwysfam y cartref gyda gŵr. Yna fydd cusanodd a dechreuodd y 2 wylon uchel a dweud wrthi, ond rydyn ni am ddychwelyd gyda thi at y bobl. Dywedodd Naomi, ewch adref fy merched, pam y dewch gyda mi, as gen i fi'r agor y feibion yn mynrodd i ddyn dod yn wir i chwi. Ewch yn ôl fy merched, oherwydd yr wyfi y hyd ein i gael gŵr. Pe bawn ni'n dweud bod gen i gobaith cael gŵr heno, ac yna gen i plant. A fyddech chwi'n disgwyl nes i ddyn dyfu. A fyddech yn ymgadw rhag priodi, na fy merched, a mae'n llawer chwewrach i mi nag i chwi, am bod llawer arglwydd yn ferdi ni. Wylodd y 2 yn uchel eto, yna ffarweliodd Orpa i'm ham yn hyfryd, ond glynodd Ruth wrthi. A dywedodd Naomi, edrych, a mae dy chwaer yn hyfryd wedi mynd yn ôl at ei phobl a'i Dduw, dychwel dithau ar ei hôl. Ond meddai Ruth, paid am hannog i ddadael, nath roi'n ôl o ddiwrthi, oherwydd i ble bynnag yr ei dydd, fe a fynnau. Ac am ble bynnag y byddi di'n aros, fe arhosa fynnau. Dy bobl di fydd fy mhobl di, a Dduw di fy niwd unau. Lle byddi di farw, a bydde fynnau farw, ac yno ymcerdyd. Fel hyn y bnelo'r arglwydd i ni ar agor, os bydd unrhyw beth o'n angau yn ein gwahanu ni. Gwelodd Naomi ei bod yn benderfynol o fynd gyda hi. Fe beidiodd ei annog rhagor. Aeth y 2 ymlaen, nes dod i Bethlehem. Wedi fynd gyrraedd, bu cyffro trwy'r holl dref o'i bledu. A'r merched yn gofyn, ai Naomi yw hon? Dywedodd hithau wrthi, peidiwch am galw'n Naomi, galwch ddyn Mara. Oherwydd bu'r holl alluog yn chwerw iawn wrthi. Yr oeddwn yn llawn wrth fynd allan,
ond daeth yr arglwydd am mi ôl yn wag. Pam y galwch fi'n Naomi, a'r arglwydd wedi tystio ein herbyn, a'r hollatiog wedi dod ar drwg arno. Fel hyn y dychwelodd Naomi o wlad Moab, a'n herch yn hyfryd Ruth gyda'i hi. Deithant i Bethlehem, yn nechrau'r cynheuaf a'i. Ni'n gofyn wedyn i Dduw ar ei air sanctaidd gweddiwn. Geiriau yn y lle cyntaf o'r llyfryn Ddydd Gweddi'r Byd. Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd y leni mawr. Y rhai a fi'n byw mewn gwlad a gaddi hydern, a gafodd y dewir golau. Dduw gobaith, boed i ni ganfod lle yng nghalon ein prysurdeb i ddweld hi ar waith yn ein bywydau a'n byd. Boed i ni dyfu'n bobl sy'n pelydru dywobaeth wrth i ni addoli heddiw. Mae'r byd ar hyn o bryd mewn cymhleth. Mae wrth y pedwerydd i ni fod, fel wrth gwrs, ni'n neud bob blwyddyn, yn meddwl ac yn gweddio dros y byd. Mae'n amser lletwyth i gymryd o bobl, dyn nhw ddim yn gwybod beth i wneud nesaf neu at fwy droi. A mae bobl gerdd. Mewn sefyllfa heddiw, ofnadw. Mae Rwsia wedi gwneud y fath beth ac felly does dim heddwch. A dyna beth sy'n wir angen mwyn cadw pawb ledled y byd yn saff, mwyn cadw pawb bod nhw'n teimlo bod nhw'n gallter wynebu'r y fori. O'r dad meddwl, bydd yn agos at y bobl sy'n rhoi at adnawd mewn gweddi. Mae'r Ukraine mewn llefan fel oedd merch yn hyfreth a merched yn hyfreth Naomi yn wneud. Llefen yn uchel iawn. O dad meddwl dros dy blant. Plant sy'n ar hyn o bryd, hyd yn oed y lleiad, diwrnodau o oed. A maen nhw ar hyn o bryd, mewn sefyllfa le mae'r cyfanwr. Na gyd maen nhw'n gweld yn tywyllwch. O dad meddwl ro arweiniad i bobl ledled y byd i wneud beth sy'n iawn dros bobl yr Ukraine. Ac mewn rhyw amser o dawelwch, na gyd dwi moyn i ni wneud yma, y Bethel Parc-y-rhos, yw gofio amdano. Y plant, teuluoedd i ifanc, bobl canol oed sy'n barod i wneud unrhyw beth i achub y sefyllfa, a bobl oedrannus, a'r hen a'r unig. I gyd dwi'n gallu clywed yw geiriau Lewis Valentine dros Gymru'n gwlad o dad yr chafw'n bryd. Allwn ni newid Cymru am yr Ukraine. Ti o dad ti wedi rhoi'r wyntran i ni. Yma yng Nghymru a bobl ledled Ewrop i gyd.
tro dyfennydd o dad nefo ar bobl hyn. Mae'r amser Covid wedi bod yn amser anodd i ni fel Gristnogion yma yng Nghymru. O'n i'n teimlo fel ein wneud un peth, o'n i'n wneud rhywbeth arall. Ac ar hyn o bryd mae wir angen i ni ail adeiladu. Drwy'r allwn ni. Mae'r emynydd yn sôn am cerddwn ymlaen i'r yfory. Dyna beth sy'n wir angen i ni wneud. Cadw'r ffydd, cydio mewn gobaith. Cofio mae'r rhai sydd wedi mynd trwy amser ofnadw yn ei bywydau. Ac felly o dad, mae wir angen i ni yn bopeth i fod yn arweinydd eto i ni. Rhod arweiniad o dad newol, cadwedd pawb yn saff. Dros yr gapel yma, yr aelodau sy'n galler bod yn bresennol, rhai sy'n credu bod. Dros ffrindiau'r achos yma, pawb sy'n teimlo bod nhw'n galler rhoi mewn i addoli yma. Dim i gadw'r peder wal a to, ond fel un teulu yma. Teulu sy'n addoli ac yn cofio am ei tad newol, a'i fab Iesu Grist, a'i gwaredwr, a'r ysbryd glân sy'n arwain ni, i addoli bob amser mewn ffordd hyfryd. Geiriau sy'n atgoffa ni bob amser. At I dad nefol yw, a'n tad nefol ni. Mae'r geiriau yn soriadus iawn i'n Cristien. Ac felly gyda ni, ein tad y hwnnw I tyn yn efo, sancteidiaden, diled y dernas, neled dywyllus, neri synnydd, felly arfer agadi, dyrwy'n ni heddiw yn barach yn ydw. Mae'n ein dyledw. Fel y meddyw'n ein ein dyledw. Yn acharwain i'n dweud. Eithyr gwared ni parchw. Pan yn ysgwyd o tîr deyrnas. A nerf a'r gogyfnod. Yn oes oes oes. Amen. Fedrwn ni nawr at yr emyn 814. Ein gwlad, a'n pobl gofio nawr, mewn gweddi wrth dorsen nawr. Gad I teimlo geisio fyw mewn heddwch gyda ti o Dduw. Gweddiwn arglwydd arna ti dros lywodraethau'n deiar ni. Roedd hi'n weledigaeth glir I ganfod ffydd yn y gwir. 814.
Fel eto, jyst i ddweud, mae'n rwy'n iawn fi bod fi'n bach yn hwyr. O'n i'n dod trwy lambed, o'n i'n meddwl, na, mae'n digon amser gyda fi. Byddai'n stitch fas nawr ac mae'r hoel a fi'n ein hyfryd a fod ar dop command a wedyn byddai'n. Pan wedys y bobl yn cerdded ar y hewl, o'n i'n meddwl, mae rhywbeth yn bod. Wi ddim yn gwybod pam, ond o'n i'n meddwl, mae rhaid trwy'r yn meddwl bod fi wedi mynd argyfeirio ar rhywle a maen nhw felly yn dod i wneud yn siŵr bod nhw'n arwain y ffordd. A mewn ffordd mae hyd yn oer ryw fath o ddameg yn yr syniad na. Oherwydd arwain y ffordd nôl, fydd rhaid i ni wneud wy'n siŵr yn ystod wrth gwrs ar ôl y cyfnod clo ac arwain y bobl nôl i'n capeli ni. Oherwydd, o'n i ddim yn mynd i siarad o ti ddim byd tebyg i na, ond un beth dwi'n moyn i chi feddwl am cyn i fynd ymlaen, yw beth yw ein gwaith ni fel aelodau heddiw ar ôl y cyfnod clo. Ai ysgotwyr dynion neu aquarium keepers. Oherwydd os chi'n cadw bysgod gytre mewn rhyw fath o ffiolen anferth yn ein beth bynnag sydd â chi, mae rhaid bob hyn a hyn glanhau'r cyfan mas, mae rhaid roi bwyd, mae rhaid bod bopeth yn ei bryd, mae rhaid wneud yn siŵr bod y bysgod yn y beth yn iawn. Ond rhywbeth mewnol yw rhywbeth yna. Os chi'n bysgodwr dynion, mae rhaid i chi fynd allan. Ac felly dyna pam mae'r cwestiwn yr un mor bwysig heddiw ac erioed yn enwedig ar ôl yr amser ofnadwy ni wedi bod trwyddo. Y peth yw, beth bynnag sy'n digwydd mewn bywyd, a'i bysgydwyr dynion, neu bobl sydd dim ond yn cadw y cyfan mewn yn iawn ac yn lan. Wy'n siŵr bod chi'n cytuno â fi a geiriau yn cadw Iesu, wel mae rhaid i ni fynd allan. Beth arall o'n i'n meddwl am heddi, o'n i'n siŵr, ambell waith chi'n mynd o wahanol lefydd, a mae bobl yn gwybod gymaint oherwydd maen wedi cael cymaint o'r pwlpit dros y blynydde. Maen gwybod fwy na chi. Ac felly fydden nhw'n gallu'r newid lle yn rhwydd iawn. Fel eich chi'n gwybod, ges i'n hodi yn magu yn Llanelli am 'i fynwr. O achos oedd y ci ôl yn y sil, ond wrth gwrs gwaith, mynd lawr a priodi ac yn ymlaen, mynd lawr wedyn i ardal Llanelli, ond i'n aelodau capel y doc yn Llanelli, ond wrth gwrs gyda'r amser, pan wrth gwrs des i ar y sîn ac yn ymlaen yn grwt bach, oedd ysgol Sul i gael yn capel, ond oedd dewis, Copox neu Dewi Sant, yr ysgol Gymraeg neu ysgol Saesneg.
Ar amser ni yn y 60au, wrth gwrs, oedd ddim doi ddewis. Oedd y busnes hyn o dewis sant yn rhywbeth estron i gymryd i'r rhan fwyaf o bobl Llanelli. Ysgol Saesneg addysg Saesneg o wir angen. Ac felly, gyda'r amser, gosion i fel teulu yn Gymraeg i gyd. Dim ond y ci oedd ar ôl, ac wedi wrth gwrs oedd e wedi siarad Gymraeg ar plant hynna, ar ôl yr ail ryfel byd Saesneg ar plant lleia, a mam oedd y lleia. Felly gosion i'r Gymraeg i gyd. Ond gyda'r amser wrth gwrs, mae rhod yn troi to. Mae plant a gwyron yn brawd yn mynd nawr i dewis sant a stradau yn Llanelli. Felly mae nhw nawr yn mynd i gaffael Gymraeg yn Llanelli ac yn mae'r ffordd wedi troi. Ond oedd e'n gymryd yr amser i fi briodi yma yn Nghaerdigion i fi i ail-guddio ac felly pob clod i erian am y gwaith ni. Ond fel yn dweud, yn yr amser o'n i'n mynd i gaffael y loc, oedd os da'n bore, os chi'n mynd i cwrdd y bore, dysgu o'ch chi'n neud. O'ch chi'n edrych am bobeth a cael ei fforddi, cael ei dysgu o'r ysgrifft yr ari. Efengylu oedd yn digwydd yn y nos. Ac felly o'n i'n meddwl gadwyd yr un math o'r draddodiad, anna am dewisis i Ruth. I ni'n gwneud cymaint o bethau bob hyn a hyn, pan o'n i'n chwilio am rhywbeth i weid, dilyn mewn ffordd drefen yr eglwys, neu drefen y byd, neu trefn ffordd y byd. Os yn y dolyg, wel, mae pethau sy'n gysylltiedig yn y dolyg. Bwrw wedyn am y Pasg, dilyn wedyn beth sy'n y Pasg. Ac yn y blaen. Ond mae yna gymaint i gael yn enwedig o'r Hen Testament, a dyna beth i ni'n neud yn Tabernacl Amgylch ni yw, chwilio yn yr Hen Testament, am bethau fel Ruth ac Esther, hanes Esther o'r Hen Testament, ac wedyn Nehemia ac Ezra yn ail-adu Jerusalem ar ôl cael ei ministrio. Ac felly, i ni wedi pagu mewn i'r pethau hyn i gyd. Yna pam o'n i'n meddwl, pwy oedd Ruth a pwy wedyn wedi Iesu. Oherwydd, os unrhyw beth, mae lle yn rhywbeth bwysig iawn i'r Iddewon. I'r Iddewon, mae lle'n bwysig oherwydd maen nhw'n gallu'r mynd ôl. Os chi'n rhan o ryw deulu, chi felly yn arwen yn y deml, neu yn y synagog erbyn heddi. Os chi'n perthyn i'r Coens, rheini oedd yn arwen yn y deml, canrifoedd milau o flynydau yn ôl. Ac felly maen nhw'n gallu'r wedyn gweld pwy oedd pwy yn eu hanes nhw. Ac wedyn, wrth gwrs, mae'r Iddewon yn rhoi gymaint o bwyslais ar y syniad pwy yw pwy. Ac mae'r enw yn bwysig iawn. Felly pwy oedd Ruth a pwy oedd Iesu. Chi ddim yn gweld bod y Cymru yn debyg i'r Iddewon mewn mwy nag un ffordd. Os chi'n mynd i'r rhywbeth, gwydwch chi'n mynd i Linda am y byd, neu i ni wedi bod ledled y byd, a gweld a clywed rhywun a iaith tebyg i beth sydd yn ei gydre. Yn enwedig, dwi'n cofio bod yn cos, yn groi, blynydde maith nhw, ffrindiau ni, a glywon i rhywun yn siarad Gymraeg. Ac i fod yn wir onest, gwneud gyda ni bynwyr o fe. O'ch chi'n gallu gweld o'r gamra lawr ffra, oedd rhywbeth arall lawr ffra, ac shorts khaki. A wedyn sy'n wrth y wraig, mi'n siŵr bod hwnna'n Gymro. A droio, ac atebodd e fi. Wel, fi sy'n jyst a cwmpo trwy'r llawr. Ond o'ch chi'n gweld, peth cyntaf yn hoeddi o ble o'n i'n dod? Oedd e'n dod o Synodyn. Os wedai'r rhagor yn ni, byddwch chi'n gwybod yn gwmwys, oherwydd mae capel dy gen y de. Wel wedi bod, tan dwi'n mynd dal i bod. Ond ty beth, dod o Synodyn, a wedyn dath yr siarad rhwng, wrth gwrs o'n nhw'n byw yn Llanad, siarad, dy bynnag o'n i'n mynd wedyn, chi wedi gweld yr eglwys na? Wel, o'n i ddim rili yn na, o'n i ddim yn moyn gweld yr eglwys i, ond rhaid dilyn o'n i'n neud wedyn.
i bleson nhw. Ond y peth cyntaf, wrth gwrs, mae'r Cymru yn neud fe bynnag maen nhw yn ffindio eu hunain. Dwi'n ffindio mas pwy o'r berson, parti pwy, beth maen nhw'n neud, ac o barn o Gymru maen nhw'n dod o. A dyna beth sy'n drychwch ei ar sefyllfa gymaint o bobl, a mae rhaid i fi gofio bod fi ddim yn tir Geredigion nawr, ond yn tir gar a Ceredigion am ni. Faint o bobl ath o'r ardal hyn ac a Llambed a Cyffiniau, San Dysil a Tregaron. Lan i Lundain, sefydlu busnes, ac wrth gwrs y peth cyntaf yn wneud oedd adeiladu capel. Cymdeithas wedyn y Cymru yn Grayson Road ac yn y blaen ac yn y blaen. Mewn ffordd, oedd y Cymru yn cadw ei hunain yn debyg iawn i'r Iddewon. Cadw'r iaith, cadw'r ffydd, cadw'r gymdeithas. Oedd Ruth mewn cyfle. A byddai'n dangos i chi nes ymlaen y cysylltiad. Y peth yw, oedd Ruth mewn penbleth oherwydd oedd angen yn wlad Israel. Oedd angen yn yr ardal oedd i amgylch Bethlehem. Newid, oedd angen bwyd, ac felly beth o'n nhw'n gallu gwneud? Wel, crwydro. Hi a'i gŵr, gwrsi Moab. Maen nhw'n cyrraedd yna. A beth sy'n digwydd? Wel, mae gyda'r amser mewn rhyw. Deunedd na i beth bynnag. Oedd yr amser yn dod wedi plant a wedi'n rhain priodi ac yn y blaen. A dyna le o le ddaeth Ruth ac Opra. Ac fel o'n i'n gweud, mae'r hanes ni'n bwysig iawn. O achos mewn ffordd, beth o'n nhw'n gallu gwneud? Oedd ddim byd dan nhw. Oedd rhaid wedi'n priodi mewn, neu fydde ddim genedlaeth nesaf. A cofiwch chi hyn, pwy, os nad oedd genedlaeth nesaf, pwy wedyn oedd yn mynd i fod na i edrych ar ôl Naomi? O achos, oedd ddim social system da nhw. Wel, oedd i ryw raddau, ond dim i tebyg i beth sydd yn ei heri. Ac wrth gwrs, gyda'r amser, maen nhw'n teimlo'r golled, y meibion yn marw. Wedyn, bragedd yn unig ar ôl. Mae hwnna'n beth ofnadwy unrhyw deulu, bod nhw'n teimlo bod neb ar ôl i arwain. Wy'n gwybod mae'r syniad na ar mi'n heli yn rhywbeth hen ffasiwn. Mae menywod yn gallu gwneud unrhyw beth. Ond ar y llaw arall, bob un hyn, mae wir angen. Ac felly wrth gwrs, beth benderfynon nhw'n wneud o'r mynd am ôl. Mae rhywbeth i weid am fynd nôl, fynd gytre. O achos, edrychwch chi, arhosodd gymaint yn Llundain, sa'i gweud llai. Ond edrychwch chi heddi, os chi'n edrych ar Cwrdd Bethel ac yn y blaen, a chi'n gweld cymaint o enwau, strydoedd a hewlydd o Lundain. A chi'n gweld yr enwau, chi'n gweld y teuluoedd, chi'n wedi gweld bod nhw wedi dod gytre. Y syniad o'r eilwyd gytre. A dyna beth benderfynon nhw'n gwneud. Ruth a Naomi. Opra yn teimlo, oedd hi'n moyn wneud yr un yn daith, ond oedd hi'n teimlo pan wedodd Naomi wrth hi, nac liw. Gael byth rhywun i ti mae well bod chi'n mynd gytre. A mae hi'n mynd nôl. Ond beth sy'n digwydd gyda'r amser yw y gyfraith yn dod mewn i'r peth. Oedd y gyfraith yn bwysig yn yr Hen Testament oherwydd oedd e'n cadw trefau am bopeth. Popeth mewn bywyd, ond edrych at yr Hen Testament, a gweld yn y gyfraith, yn y Cora, yn y Pentateuch, y 5 llyfr cyntaf, o'i hanes nhw, ond gweld popeth fyny, oedd wir angen i gadw ar gynnal bywyd. A dyna beth ddigwyddodd. Edrychwn nhw fyny a nhw'n gweld, o dan nhw dir yn dal i'n bod yn Bethlehem, ac felly oedd yna gysylltiad. Ac oedd rhywun o'r enw Boaz, perchenog oedd yn barod i roi cyfle
i Ruth i gyniafu, dim wrth yr ymyl y ceir, ond yn y canol. Ac hefyd i wneud yn siŵr bod Naomi'n iawn. Oedd rhywbeth tebyg, wy'n cofio darllen, un o'r bethau darllenis i blynedd y maith yn ôl yn hanes chwedlau godle, oedd hanes gwlana. A ni wastad yn meddwl, oedd y Cymru ddim yn bell o'n nhw yn yr un ffordd o wneud pethau. Pan ysgrifennodd Cledyn am yr hanes ni, ond ni wastad yn meddwl oedd y Cymru ar un agwedd ar ffordd yr Iddewon o'r Hen Testament. Blana oedd wrth gwrs yn lle fardus a gwenith ac yn y blaen yn y ceir, ond unrhyw ddanio o wlan oedd i amgylch y ceir wedi cael i adael ar ôl, oedd unrhyw un glaw neu unrhyw un wedyn oedd angen yn gallu mynd cyniafu wedyn o'r blaen a cadw'n gynnes. A dyna beth o Cledyn yn sôn amdano. Oedd y tlawd byth yn cael ei anghofio. Oherwydd o'n nhw'n unrhyw un oedd yn gallu gweud, unrhyw un oedd yn gallu neud pethau. Felly o'n nhw'n gallter wedyn mynd a cael y cyfle i wlana, cael y blaen, a wedyn creu deillhedyn i ddyn nhw eu hunain. A beth yw tebyg iawn i amser Boaz. Oedd Boaz yn rhoi'r cyfle nawr i Naomi i bido mynd a wedyn agaros. Ac felly oedd hi byth yn mynd i fynd heb ddim. Gyda'r amser, mae Boaz, mae rhyw berthynas arall i gael, sy'n perthyn agos yn mwy agos na Boaz, yn perthyn i teulu Naomi. A beth sy'n digwydd yw, mae'r cyfan wedyn wrth gwrs yn cwmpo i'r dina, ond mae fe'n gweld y golau coch, a mae'n cerdded i ffwrdd. Boaz wedyn gyda'r amser yn priodi, a mae'n priodi Ruth. Gyda'r amser, mae Ruth yn dod â plentyn Obed. Gyda'r blynydde, mae Obed yn dod â mab Jesse. Gyda'r amser, mab arall yn dod i'r genhedlaeth nesaf o'r enw Dafydd, y brenin. Gyda'r amser, mae Solomon. Gyda'r amser, genedlaethau wedyn, i ni'n dod at Iesu ei hun. Felly, oni bai am beth i gwyddodd yn oes Ruth, a beth oedd wir angen ei wneud, fynd o di bara, beth yw ystyr y gair Bethlehem, ti bara. Oni bai bod rhaid mynd o Bethlehem i Moab, oni bai bod rhaid wneud yr ymdaith nôl, ac ail gysegru hunain, ail defnyddio, ail ethred. Oni bai am Boaz, ddim Iesu. Felly mae hanes yn bwysig, a drwy hanes i ni'n gweld bod Iesu yn perthyn i'r byd. Dyna pam, wedi'r cyfan, mae'n moyn gadael oherwydd fel yn mynd yn erach, mae'n dierio angofio am beth i beth. Ond fel o'n gweud, un o'r bethau wy'n moyn gadael da chi yw ystyr yr enw yma. Ystyr yr enw Ruth, a cofiwch chi hyn am nghanol yr stori i gyd. Cyfaill, ffrind. Naomi, cyn yr holl ddigwyddiadau, amser hyfryd, hyfrydwr. Ar ôl beth ddigwyddodd, mara, awder, bitterness. Orpa, hif yw orpa, gasel. A mi redodd i nôl yn gloi at ei theulu ei hunan.
O achos, mewn ffordd, oedd hi yn perthyn wedyn yn rhyw stori arall. Un o ddysgynyddion o'r pa oedd goleuant o gath. Ond wedi'r cyfan, beth mae'r rhaid i weld yma yw, mae yna blan i gael, mae yna bwrpas i bopeth. Mae'r gyfraith yn bwysig yn yr Hen Testament. Mae yna ffordd drwy'r byd yn bwysig. Ond peth arall sy'n bwysig yw ein gwaredwr Iesu Grist. Oherwydd o'n i bai fel ddwedes i am Ruth, a beth ddigwyddodd iddi hi, fydde ddim mor ddisgynyddion yn dod. Fydde ddim Jesse, ac wedyn Dafydd y Brenin. Gafodd hynny Iesu ei hun. Dyna pam, bob hyn a hyn, mae'n rhaid roi at yr Hen Testament a gweld y fyny fod na ffynon i gael o bopeth hyfryd allwn ni ddysgu i fyw yn ôl i ywysgu sef heddiw. A dyna beth sy'n bwysig. Byw, ond dim fel un sy'n cadw bysgod a wneud dim byd o'n glanhau, ond un sy'n barod o fod yn disgybl, ac hefyd yn barod i fod yn bysgotwr dynion, yn enwedig yr amser ar ôl y tro. O bendydd i chi fel aelodau yma, ac hefyd wrth gwrs, i chi yn y dyfodol. Cyn i ni anghofio, diolch yn fawr i un sy'n chwarae'r organ, oherwydd yn aml iawn mae'r organyddion wy wedi bod yn organydd yn hynna. Chi byth yn, wel, chi ddim mewn ffordd yn cofio, ond diolch yn fawr iawn, ffryd iawn, oherwydd chi'n arwen y canu yn dda iawn, a mae canu da yma. I orffen o sanes, yr emyn ble mae'r llyfr, 22. Dan dyfendydd wrth y madail, ydym ni'n arlwydd fod, tan caloniaeth gariad, a'n geneuau ni at glod, dy dangnefedd, dyrwy ni yn barhaus. Am ddefennydd gras, a'i breintiau rhoddwn diolch byth i chi. Boed i waith ysbryd sanctaidd ddylwyddo fwy yn ni, i'r gwirionedd, gwnanw ffyddlon, tra bo'n byw. 22.
yr ysbryd glân, a fod gyda ni o'r dyfodol. Amen. Diolch i ti o'r bod a ti